Ro do gokhonmu amangboru dohot namboru ate. Tu hami tulangmu Sitorus na sian Lumban Rihit. Jadi dison di ulaonmu on mansai las situtu do rohanami di ulaonta on, dohot do hami marlas ni roha. Oh. Alani parjolo ma jo ra tu laengkon hudok hatangku ate. Molo tu amangboru manang na denggan pe hita mangkatahatai boi do ate. Ndang i roham namboru? I do kan? Jadi buat lae, kita ini sebenarnya masih saudara dekat lae. Ompungmu itu anak namboru ompung saya. Ya. Bukan karena didekat-dekatkan, enggak. Memang ompungmu itu anak namboru ompung saya. Jadi molo marulaon ho sogot, au ma bona ni arim. Ate. Jadi saya minta di dalam berumah tangga ini banyak tantangan lae yang mau kita hadapi. Apalagi kita di daerah industri ini ya. Tapi saya yakin dan percaya sama lae, lae mampu. Lae mampu menghadapi itu semua yang dikatakan generasi Z yang sekarang ini ya. Demikian juga dengan ito. Ingatlah pesan hamba Tuhan tadi di dalam pemberkatan itu buat lae dan ito saya. Itu saja yang bisa saya sampaikan buat lae. Tapi saya berharap loh lae, setelah pesta ini datang Tanjung Puntung lae. Ya. Serius ini loh lae, datang ke Tanjung Puntung. Ya. Rumah kita sebelum polsek itu. Sebelum polsek itu rumah kita Gang Belibis 5. Depan rumah kita itu ada TK, itulah rumah laemu ya. Datanglah ke rumah ya lae sama ito ya. Asa tanda hita na martondong ate. Songon i ma nya, sidohononku tu laengku dohot tu ibotongku anggo manguloshon annon pe ate. I do kan? Jadi hupasahat ma tu hamu amangborunami. Dison tutu di laenami ibotonami. Ro do hami mangadopi gokhon dohot joujomuna, i ma tulang rorobot Manalu. Boru, bere, ibebere na adong di Kota Batam on nang songon i ma na sian Pekanbaru. Di basa tingki on tutu mauliate ma, marlas ni roha hita jala tongtong ma tapuji Tuhanta. Tarlumobi ma di laenami ibotonami ate. Di cita-citamuna, i ma tutu di basa tingki on nunga dipasaut Tuhan. I ma berenami dohot borunami nunga gabe mamungka rumah tangga na baru. Siala ni i lae ito, sisada tangiang ma hita tu joloan ni ari on. Asa keluarga sitiruon ma on, keluarga na tongtong mangoloi hata ni Debata jala keluarga na tongtong mabiar tu Debata. Jadi dohononnami tu laenami ibotonami, asa songon hata ni matua mandok, asa andor hadungka ma togutogu ni lombu, andor hatiti ma togutogu ni horbo. Penggeng ma laengku dohot ibotongku patogutogu pahompu, sahat tu marnini, sahat tu marnono. Emma tutu. Jadi songon i ma sahat tu berenami, borunami. Kami di sini tulangnya mama, ya, tulangnya mama yang ada di Batam dan juga yang ada di Pekanbaru. Ikut berbahagia, ikut bersukacita. Hanya satu pesan kami dari tulang. Dalam berkeluarga tidak jaminan gelar maupun pangkat. Tapi yang menjamin keluarga itu bahagia adalah hanya mengandalkan Tuhan di tengah-tengah keluarga kalian. Ya, itu ingat. Apalagi tadi jamita yang diberikan oleh Amang Pastor. Itulah ingat kalian. Jadi sidohononnami tu berenami, tu borunami, asa ruma ijuk ma mandompakkon ruma gorga. Tubu ma di hamu anak na bisuk dohot boru na burju marroha. Emma tutu. Asa pinatingkon ujur ma tu topi ni tapian. Tu dia hamu malangka, i ma berenami borunami, sai tusi ma dapotan angka parsaulian. Emma tutu. Sahat solu ma sahat tu bontean. Hupasahat hami annon ulos holong tu hamu na dua. Dalannami martangiang tu Amanta Debata, sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Emma tutu. Songon i ma hatangku, hatangki ditambai angka bapakku na adong di Batam on. Jala asi dohot holong ni rohana na tongtong mandongani hita. Tarlumobi ma di las ni rohanta di bagasan sadari on. Amangboru na burju, dison ro do hami sian punguanta PT MBB se-Kota Batam manggohi gokhon dohot joujoumuna. Di las ni rohamuna dipabotohon hamu tu hami punguanta, tu tulangmuna, tulang mangihut, molo tung pe tulang rorobot di panggoraon, las ma rohanami disi. Tangiangnami ma antong tu Amanta Debata, anggiat ma di ulaonta di bagasan sadari on lam ditambai Tuhan ma di hita. Tarlumobi ma di hamu amangborunami angka pasupasu na marragam i tu angka ari marsogot. Ndang pola ganjang dohononnami amangboru. Sesuai dohot ketetapan ni punguanta, adong do huboan hami dison ulos na ganjang sitorop rambu. Tung songon i pe ulos na huboan hami annon sian tongatonga ni punguanta, las ma roha ni badan dohot tondimuna, unang bereng hamu sian nilaina. Tangiangnami ma on tu Amanta Debata, anggiat ma antong siganjang umur hamu tu joloan on jala sitorop pinompar. Dohononnami ma songon na nidokkon ni situatua: Andor hatiti ma togutogu ni lombu, andor hadumpa ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo. Nang saur matua ma amangborungku dohot namborungku, pairingiring pahompu, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono. Ima tutu. Las songon i ma di hamu pengantin, pahompunami ma nuaeng hamu. Tulang ni omak do molo Manalu. Na parjolo pasahatonnami, selamat menempuh hidup baru ma di kedua mempelai. Ndang pola ganjang dohononnami, las rohanami di las ni rohamuna i dipabotohon hamu. Anggiat ma antong tangiangnami dipasahat Debata di tongatonga keluargamuna na imbaru. Dohononnami ma songon na nidokkon ni hata i, anggiat dioloi Tuhan. Asa denggan ma antong piring on, dengganan ma pinggan pasu. Tuhan Jesus ma na mangiringiring parrumatanggaonmuna, jala Debata ma na mamasumasu. Ima tutu. Songon i ma hata sian hami PT MBB Punguan Manalu na adong di Kota Batam. Gabe ma. Sidok boti ma hami. Pasahat ma tu tulang Situmorang. Jadi parjolo sahali mandok mauliate ma hita tu Pardenggan Basa, ala asi dohot holong ni rohana tongtong mangiringiring jala manogu hita, na gabe boi hita marpungu dison, i ma marbosir ma i sian pesta pernikahan ni lae dohot itonami. Jadi tu pengantin, selamat menempuh hidup baru ma. Jadi tu laenami, gokhon do sipaimaon ninna, joujou sialusan. Ala do gokhonmu tu punguan Situmorang Sipitu Ama, tarlobi ma tu DPC Batam Timur. Jadi adong do dison diboan hami songon anggaran dasar. I ma ulos holong, ulos las ni roha. Tung songon on pe na boi tarbaen ni punguanta, uli las ma rohamuna manjalo on. Unang gabe mangorui, manang pe gabe sungkunsungkun di rohamu di na marpunguan. Tabiat ni na marpunguan do songon i, kadang dibereng rame, kadang binereng saotik. Jadi tung songon on pe haroronami sian DPC Batam Timur, uli las ma rohamuna. Jadi mauliate ma dihatahon hami ba, mauliate ma. Mauliate ma. Jadi pasahat hami ma tu inangudanami ala ro do sian huta. Baen antong hatam, asa tor tangkas dibereng amangboru. Mauliate ma di Tuhan. Jadi dison ro do hami, ate, asa iboto bere ise do on. Tulang ni bapakmu. Ha? Da? Situmorang. Jadi ompung boru Situmorang. Jadi ro do hami dison sian bona pasogit, ndang boi hami ro dison, alai godang do dison angka hahaanggingku di Batam on. Nio, tong do parmumpan Sihole do on. Tulangmu kan? Nio, tulangmu. Jadi manang torop so piga pe hami ro, las ma rohamuna, manambai las rohamuna sadari on ate amang, ate da, dohot sude edangku dison. Eda boru, eda ompung Noel, ompung Natanael, dohot sude pomparan ni namborungku dison, ro sian Medan. Jadi amang, las tamba-tamba ma berkat di hamu, las ni roha, sai tibu ma dilean Tuhan pahompu sian berengkon dohot borungkon, sahat tu hamu donganmuna, sahat tu na saur matua ate. Nah, jadi hatangku tu berenami dison dohot borunami, selamat menempuh hidup baru ma di hamu ate bere, ate boru, selamat berbahagia, jadilah keluarga yang sitiruon ate, Tangiangta tu Tuhan i, sai tibu ma hamu mangabingabing, sai dilehon Tuhan i ma hamu anak dohot boru, anak songon umpasa na didokkonna i, anak pe riris, boru pe tung torop, menambah kebahagiaan kalian berdua, donganmuna sahat tu na saur matua. Songon i ma hata sian hami, ditambai angka anggiku Debata on, mauliate ma. Jadi ma, saotik nai ate, jadi di pahompu nami, rumah tangga yang takut Tuhan, ya amang ya. Rumah tangga yang hormat, menghargai orang tua, simatua, ate, pasti rumah tanggamu diberkati Tuhan. Jadi manimpuli hata nami ate, dipatingkok hujur ma topi-topian. Tu dia pe hamu pahompu nami mangalangka, sai tusi ma hamu dapotan angka parsaulian. Ima tutu. Eme ni Sitambatua, parlinggoman ni Siborok. Debata do mangalehon tua di hamu, sude ma hita diparorot. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu, sahat hami ma annon ulos na ganjang dohot na hapal on. Sai sahat ma hamu tu panggabean, sahat ma hamu tu parhorasan. Ima tutu. Amang pande nami. Santabi jo. Gabe. Santabi jo di hamu saluhutna raja ni tutur nami. Andorang so dipasahat hamu parbue ni holongmuna tu beremu, tu pahompumuna. Adong do hata ni natuatua na mandok, ndang suda inna burung nang pe so gabe balia. Ndang suda antong inna uhum nang pe sibahenon so sadia. Raja nami, raja bolon, molo tung pe holan tangan na surduk, ndang marbungabunga tanganmuna bahenon nami, raja nami. Las uli ma roha ni raja i, asa jumpang nidok ni natuatua, tintin ma antong na tinopa, holong ni Debata ma pangarahutna. Otik so sadia be na boi tarpatupa nami palas roha ni raja i, hami pargellengmuna marga Manurung. Amanta Debata ma antong na manggohi pasupasuna. Ima tutu. Sidok doti ma hami, raja nami. Mauliate ma di hamu raja ni amangboru nami, bagot na marhalto ma na di aganta di robean. Horas ma nami na manjalo, uhum ni hamu na mangalean.